Сезімі өткір, қоллары ұстамысыншы, айтаяғын сөзвен туыл, яратушылығыман білдіреді. СССР-дің Өнершілік Академиясының медалінің иесі, Қазақстанның Өнершілік Академиясының ағзасы, Дағыстан Республикадың сыйлы санят әрекетшісі, Қарашай-Шеркеш Республикадың сыйлы суретшісі Қошалы Зарманбетовтың яратушылығы айлақ терен. Ол тапшымылдықты көтеріп, тарихтың тереннен тегіслеп, тауарық, даңқылы бабалардың келбетлері арқалы замандасларына мәлет өктімілігін қайтарады. Оның яратушылық ақында ашықтан ашық етіп, оның құлықлар хабарлайдылар. Суретшідің санят шығармаларында дайымда оның юрегін қозғаған халқтың даңқылы бұрынғысы ем тарихы. Зарманбетов көплеген халқылар ара көрсетпелерді қатнасқан. Олар қыралымыздың бас қаласы Москвада, тыс қыралылар Францияда, Түркияда, Қазақстанда, Керу Кавказдың Баленше регионларында ұйғынланған еділер. Сөйтіп түнеуінлерде Түркия үкіметінде Сабантой байрамының қалавында оның кезулі икон көрсетпесі озды. Айтпаға сол күнлерде Түркия, Россия, Германия, Венгрия, Норвегия, Голландия, Румыния, Австрия, ноғайлары қатнастылар. Айтпаға Қошалы Зарманбетовтың выставкасын Анкара қаладың мэрі де йоқлаған. Екі күннің бойында суретшідің ем мүсіншудың құлықларын 1000-нан артық адам қараған. Біз барлық 23-нді ұштық, мен одеген барлық онды Стамбулға басап, 24-нді ертеңмен самолетпен кеттік Анкара, негізі Анкарада болмарады со, бір өзегінде Анкарадың болмарады концерт, асау келмереді, сонасы мен выставка ашылмарады, но асау келе алмады, негізі ол күлдерді оны президент оларды шақырды, бір көктен беріп еткен, осы асау бізге өзіміз нұғайлар келгерге саламын несін айтты. Сонымен үйкен байрам болды, бастап со, заттың үйкенінде барады Анкарадың мер. О келді, мен янда бір өнершілікпен ару қыз бар, 3-4 жылар бар оқыма кетем, айтам қалай бізім нұғай қыз. Ем оға айттым, сен мені көшіре ғой, мен түркше білемін, сен айтсаң ару олар еді. Мен оға айттым сөздерімді нұғайша, о нұғайша түркше мерге айттым, былай-былай ару. И біз айландық бар қолықтарымды айланғы шығайым, көп адамдар бар еді, білу телефон соғады, білу былай етеді. И мен айтып тұрдым, ұлымды менімен барған еді Қошымбет, ұлымды алып бардым, оға айттым, сен мен картке сөйе ғой, видео ете ғой, неге десе, онысың алмағы болады әдемлерден номенді болса әрі ол. Ода соғыпты көп видеода етіпті. Сонымен бе қызықсыну болды, онысың бәрді кеткенде соң концертке кеттілер, олар оннан уже сөздер айтып бастылар, мяға келіп мені жібермейділер, ане сұрау береді, мені сұрау береді. Көбісі түркілер, түркі нұғайлар да бар, түркілер де негесе оларға бір яны жарады мен құлықларым, негесе ол бағыстаған бізім түрік мүлетке, нұғай да бейтім түрік мүлетке, негесе мен Қазақстанды табылған алтан әдем деген бар, оның бөркі бар. Бір заманды құлықларымы бөркін салам. Мен айтам, мен оны ұрламайым, мен көрсетім, болған бір заманды сондай кием, сондай бөрк, мен оны алам деп өзім құлықларымы керек ерінде саламын. Мен айттым, мен мынау табылған береді деп, бәрі де қызығын тыңлайды, осын тамғаларын ақында айттым, мен көп бар екен. Майянсадым, біз етікшілер, етіксалар көп онда, қоңыратлар, аслар көп бәрді. Біреу айттым, мені затым, фамилиям татар деді, мен білім ноғай екем деді, мен таңған былай дедім. Мен таңғанды біле таңғансаң, өрі тілді білім, тілді өйтілған болсам, айып ек, таңғанды білесің. Көбісі соны мен сүйіндім неяғынын, оларды мұтылған жоқлары. Дессалар, шығалар, нелер, құртқалар, біз 2-9 болып жүрдік 24-інде. Біз әкетті 40 құй деген ауылға, сол ауылда 40 құй болған, суларман. Онан алды келгенде, олар бұрынғы қайтып келген нұғайлардың ақында хабар айтып басады. Бізгілер барғанда, онда шақырып, түркілер айтқан екен, нұғайлар, мені біз спайерлер береміз сізге, тұрыңызды. Сон біздің мырзалар айтты, жоқ, бізге спайерлер керекті, бізге өлім бар ері, су бар ері. Сонымен біз әлі болатаған жерлерде, біз шөлдейін деймін. Если түрік байрақтар ілінбесе, мен ойлағаным күнбатардың жанында ел, Нариманның жанында ел, мұнда ауылдың жанында бір ер едім. Неге десе, соң хабарласқанда да көбісі айтамын, неге біздің ноғайлар сонда тыныс болған, өлең өскен жерлерді табады. Ол қанымызда бар екен. Неге десе, біз қойлар болмаса, атлар, сиырлар болмаса, бізге басқа астар керек.
сүттен ноғай шай болады, пыстақ болады, не болады. Сонымен олар да қалдырғалар бәрінде. И сөйлегенде тек ноғай шай сөйлейміз. Ноғай шай сөйлейміз. Даже олар, мен қарадым, бір жазанды біздің мен онда бір елді орыс тілді қосамыз. Орыс, түрік тілді қоспайдылар. Тап-таза ноғай шай. Да. И бір заманда, вот мен көп сөйлеп үйрегім, онда бір даже бір қыз келді. Мұсылманша кейінген, мен бастап ойладым, діни ағынын ма деп, жоқ, сіз бізді үлкен адам деп айтты, мені сөздерімді аңлатыңызшы деді. Екі апта жүргенде әрбір мен мейманға келіп отырады, бізді айтамын да, барғалар көп еді, Зухра Болгарова деп, Фатима Нұрлыбаева, заттан, Ачқұлақтан барды, бизнесмендер нелер, осын онда бірліктің Зенедин Шандиев деген барды, ол өздері бардылар, ама бәрімізге де янаса ноғайлар оларға білгісі келді, біз мұндай қайда яшаймыз, не көреміз, қайда үйлеріміз бар. Осында 40 күйден неге несі маған ярады, міне біздің үйлерде мұнда да бай үйлер көп. Сол сұрадым, сіздің яшауыңыз осалшы, и бұлар көрді Алманияда тұрады, ана жақта тұрады, әнелерді салып кетеді, мен айтамын, бізде де бар көрді, суық жерге кеткен әдім бір көріп үй саладылар, осы келе ме келмей ме уже. Соны сүйіндірді, бай үйлер көп. Қошәлі Зарманбетовтың әрбір көрсетпесі өз халқы алдында яратушылық әрекетінің тамамларын соғу. Бас-басшыға сыйсыдылға дейді менім әділ халқым. Солды да бұғын Қошәлідің Ямағат арасында сыйы да басы да аврайы да бар. Әлбетті халқтың сыйы суретшіге өз-өзінің келмеген. Ол 45 елден артық заман янын беріп тоқтамағанлай әрекетліп келедір. Қошәлі Зарманбетов әр еткен затын тарихқа таян етеді. Ол этнографияды, халықтың философиясын әру біледі. Өңірлерде ол әне сол затларды ейіп, өзінің халқының алдына салған. Оның құлықлары түпсіз байлық, бізім берекетіміз, бізім яшауымыз. Сол затты Түркияда озған көрсетпеде беркітті. Сабантойдың ұйғымлаушылары суретшіді байрамның сауғаларымен өрмет грамотасымен сауғаладылар. Барғанда біз еткен құлықтар үшін, мұны берділер, бәрімізге де берділер, аңшыларға, ярғаушыларға, кім барғаларда. Біз ісімелеге маға көрі бермедім, көрмедім оны берген, басқа ерде берген мұсылым. Біз неге десе, онында бардық өзім құлықтарын үшін. Мен еттім, со, серге еттім, көстап кеттім. Оны алды, созып айтқаным Анкарада болды, осын Коняға кетті. Сонда, осында алды қалдырдылар, айтты, бұл бір выставка бізде болса, неге десе, біз анда кеткенде, мұнда кеткенде көрсетек, сені дады шақырымыз, мен қарымыз көру, заман бар әлді. Міне, бұл барға, мен онда барғанда, оны алды, мен Францияға бардым, осын басқа елерге бардым, мен академик Қазақстанына, көбісін айта алмайым, шетелдікі әне деп. Ака соған бек үйкен барға екен, неге десе, онда барғанда, ма айтпайды, сен академик, заслуженный художник, Черкесия или Дагестана деп. Ма деді, сен доктор, профессор, ординатор. Соң анауында мен сұрақ қарадым, жоқ көрді, ол бізде көрді, сонда да белгі, сен президенттің дәрежесінде болмауы боласың, үлкен дума отады ба, жанында болмауы боласың, сен олардың әдемін бірігіпті біз сайлаймыз деп. Сон бір түрік маған айтты, мұнда әрбір болатын дәреже, бізде түріктерде жоқ деді, сен үлкен әдем екенсің, мен сонда аңладым, үлкен әдем екен, мен де бір әнін сүйіндім. Егесе біз еткен ұлқыр, ноғайларымызға барғанда, олар қарағанда сондай жазуларға мұқайып те келеді, олар қол алғанда басын салып, мен айтамын, не болды екен, сіздің міне сіз былай екенсіз дейді, мен айтамын, мен біз оған мәні бермейміз. Екі үш жыл алды барғанда, әлі биылымыз сау еді, жатқан жәннетте болсын, бізді бір жерге отырыпқа шақырды. Олар отырта жақта бастап отырарда біреу де жоқ, салады қағыттылар, қағыттыларда жазып, мен де мәлім бермедім, не болған, ол бірінші келеді үш жыл артта сөзді көтергенде. И әлі би отырды, онда мұнда оқимын сен қараған. Доктор прогноз, я кушал бы сен, и когда не я бы кетті, мы там, кім, әлі бей сен, затың ару көрі, күлім сірен, бірянның көрі, әруші көрі, оса қарай, мәне да, думалдың икон отырмары, енді мер отырмары, в общем, алдағы сөй бәрін ішін дедім, мен отырмары, негесе, мен қазі сонды едім бүкін, сонды дережемен. Дегенде, жоқ, мен дережелер бәріміз келе берді, но, санышыларға бәрінді, қайты язысы да, оға үппек үкін, негесе, мұны көресі, қайтып, оға, бізде ол грамота не болса жаманда айтпаймын аламыз да ілеміз мұнда көрсетпе дәру ұстамаға дәру басқаның жанында вот қайда сіз бар менде былай бар мен мынай бар дегенде ол сен айтқандай көтеріледі неге десе біз етеміз бұл баралар үшін туу аңласа екен деп аңлағанда саған жүгіріп келіп айтқанда хабарын айтқанда таңғасын көрсеткенде бек сүйінеміз. Айтпаға Қошәлі Зарманбетов көк бөрі ноғай байрағын тізуші. Бұл байрақ ноғайлар яшайтаған бары тыс қыралыларда сау дүниеда қолданылады. Сонда әкім өзінің үйіне әкеттім мен
бір ноғай береді, сіз алда барыңызды алымын. Ақас сонда мені көк бөрдін затын салып декен тамына, бір әсіп салып. Но мұнда байрақ мен еткен алдын айтқан мен. Бәреді салынады, бәреді не осы да байрақ талып барадылар. Мұны 1990 елді дестан болғанады. Бізде сонда сыражын екеміз отырып, бастап мен пластинен етіп басадым. Онан соң мұны шығардық уже басқа мына сурет жағына, не жағына, бояқ жағынан бір өзің іші ясыл болады, не болады. Біз ол заманда әлі көп ойламадық. Әлгі заманда ясыл да алынады, дін де ойлаймын, білмеймін, ясылық та ойлаймын. Но бәр жағынан да жарайды. Айтып, көтеріп жүреді сол байрақты да. Сол байрағымыз бір де жанды ма, бір әрі болды. Неге десем, мына біз мәл Россияда біраз басқа дінлерде айтайын, ақ байрақ, қызыл байрақ деп тарақты алды. Но тарақ мен әлде айтамын, мен өзім жүрегімді ауыртпаймын. Тарақты бізді. Тарақ бізден қан ноғайдың байлығының емілеміз. Байлығының. Ол байрақты ол. Оны салмауы, алмауы, жүрмір. Но байрақ бұл ол біреу. Соны мен ойлаймын, көк бөрі көрсетеді. Түркия барғанда, Алмания барғанда, басқа жерге барғанда. Олар өзінің жүрегімен алады. Әрбір діректің жоғарында бұл. Сувенирлер етеді, әрбірін етеді, сататыларын етеділер. Маған жүрегім бекәрі болды. Осы сол қырық көйдің жанында бізді әкет Тұзды көлге. Тұзды көлде түркілер, халықлар, ноғайларда тұрады. Ама олар еткен, как барады, ауырған әдімдер тізін салады, со суға қолын салады. Ол барыс көмек етеді дейді. Суы жоқ болса да... Емлейді со ерлер сонда. Со жауық қойыпты, жібереді бірерлі, барғанда көп зара болмасын, не болмасын, негесі әдімді білдік қой. Онысы мен Фарида де майтты, біз алдым барға деп, ауызымды елтен еттім. Мен де бір кішкенеке алып әкелдім деп. Неге соны сөйенді ноғайлардың, мен де осы тұзды қолланбаса да, ама қолланады зәт жағынан, саулық жағынан. Сонысын дағы да бір кішке яулар болып, біз сауғын жүрдік сөй, екі автобусы, немен осын тойға делтеді. Міне Зухра Булгара көп алыпты, неге соның автобусы бастап барған еді. Оларды бастап елтіп деген той үйге, а бізді ашатып нетіп елтегі шейм, уже бәреттерді дәртті. Сонымен мені сүйіндім, Зухрадың роликтерің аранды, қайтып сөйлігенін, қайтып айтқанын, біздегенде әдеттілер нелер қызды береді саған, келмен алсаған, бізге де айтты, ноғай шай ішіңіз әкіліп берді, мен айтам шырт, есе түрк байрағы болмаңызды, өзімізді ноғай ерімізді болғанды олымыз. Сонымен жүремінде ады бек әрі болды, соғымды кеште, ашату машалары нерді болды, со кеште 12 сәттерге келдік. Ертемен 25-сінде 10 сәттерде жиыламыз деді, кетеміз Конья. Конияда үлкен байрамы біздің құрылтай, байрамы болады. Сонда жетпей тұрып ноғай ауыл бар екен. Сонда да құлықтарымыз салды нетті, но көп болмады, негізі жел күшледі. Бір екі құлықтар түсіп, олар ұялдыр, қой бұзылар нетер деп, соң мәшінге салдылар. А бұлай ішінде салулы еді, палатка затқа салулы еді, ішінде астылар ашайды. Өтпіклер, ноғай шайлар, мені бір түрік ноғай айтты, мынау Дағыстаннан келген, мен Дағыстанда айтады, қара Черкесиден келген. Жоқ та әкетіп сумкамасы менде керек ту, ашы мен тойдым, жоқ ашаңыз да қараңыз да. Осы мынадай эмблемені көп сатып едім, дағы дәрі болды жүрегіме. Бәре деді, әдемлер бір жүрсін бірге, сол түрік байрақ ноғай байрақ, түрік байрақ ноғай байрақ, толы. Соң мен айтқан заманда бұғын еткенде бәрі қоршалап қағадылар. О, біз білмейтәнік, естікеміз, көрменік, өдемті, сояның бір әрі олады жүрек. Қошалидың арқылығында айрым калорит, ұлы манелік. Ата-бабалардың еркін яшауға ұмтылысылары. Туған ерге сүйімлік. Өз халқының тарихын әм маданиятын игі бөлу. Қошали Зарманбетов ноғайдың бұрынғы өрнеклерімен сүретлейтаған әм ясайтаған сүретші әм мүсінші. Сау яратушылығы бойы ол халықтан алған 100 қабат еді халыққа қайтарады. Менде шетелде көп Германияда бар, Швейцарияда бар, сатып алғалар Турцияда көп. Ама салынған мүсінлер менде Кадрия Турцияда бар, бронзадан еткен қоладан құйылған. Астанада бар, екі-үшеу қоладан тастан етілгенлер бар. Ем мені Мағашқалада бар музейде екі құлығым, соның ақында ролик шығарып деген, мен оны бірден көрдім телеграммада, осын қарайым, анауды ебереді, анауды ебереді, қайдан еткесің, қайзам еткесің, соны айтқым келген екі ауыз сөзді. Біз аңламаймыз, қайзан біздің құлықтарды көрсетер екен, қайзан біздің құлықтарды музейге сатып алады екен. Негізі бәрі де ойлайды, суретшілерге аңшылар ақша не үшін керек, ішілімігі сатып алма. Мен қағыт жоқ болса, қолай жоқ болсын, не жоқ болса, мен етіп болмаймын оны. Соның ақша керек, оны бермеу
сол адамдарга макулган үчүн, эткен үчүн, өзүм жасаган үчүн. Сонун асы ары болду, мен жаңы түшкөнүм үйкөн өзү бизде барады. Үйкөн окутан жер. Алдың мұны бұшы құдыш промышын өтешіне Мұхина, Мұхинаден сонда мүсінші барады белгілі, әлі о аты академияны барон үште келдісі. Сонда баядым, біз жаңы түскінді қабыр айтан әді, 1 миллион ақшасын берген, әзірлеме сонда да талаплы әдемлерді. Атлантар дейтсін, башқылар дейтсін, темірден бұсын. Осын оғыры сорауды шешіп нетіп, ойығы заманда сон көтерілді, осын біз шығарып басады. Егі мүсіншілер болмаға, егі оқытушылар болмаға, қайырды бар бізім кеспілер яғынан. Мен со бірінші көрсетті, яңы түскенде соғалды ет басладым. Неге десе, мен сонды да үйкен мәнелі елім бар едің десе, оны алды мен үш жыл. Маданият үйлерді барады, сонда академияда отырған, бізім жаттығы отырған үйкен үйрекшілер басқа елді. Сонда барып үйрдім, ары болды. Мен алмадым, мен айтқан пропискам еғуды. Училище алмайтан еді, негізі оны тұратан жері еғуды. Сонда айтуым мәнесі, онысы мен оқыдым дөрт, затта да оқыдым, училище де оқыдым дөрт ел. Осы институт бенді, мен үші маға керек төйдім. Наунет, даже Беретан, оқу яғынын бөлмелерді мен тезеті таңым. Сон арасында өзім құлықсарым деті таңым. Әргедемді бар, мен үйудті досым Мишарева, Одессада, оныма біз бекізәті таңық. Осы майты, сен күшіләді мүкесің, сен молодец, сүйтөйді деп. Содан мен еттімді, мұттым оны. Мұттым, неге десе, батпасынды, батпақтан етілгенше, батпасынды жоғарының зат салдым. Орап басқап құмаштан, осың политиден заттан салдым. Осың бір жылдан бір тезде ятырғанды таптым. Қарадым, әрі өкен бірелін мәждәшінден қағат бар. Сонымын да әттім, бірелінді өрнек салдым, бірелінді көз салдым. Сонымын академияда өзім танысым бар еді, елтіп сонды күйдірдім, батпақты, керамеке деп айтылады. Сонысын бір үйкен бастап қалғанда Сыражын Батыров айтты, құлықтарын да әкелдедім, мен оқытайым сөзімін. Соны бір көп бастап қалғанда мен болдым. Сол үшін мені институтсон сайызға түскенім, СССР-ді жүрді. Бек үйкелді мәне де, негізесі мен оқиғанда бастап қалға беретайым. Озын Алатана да бек қарап, негізесі студенттер бермей керекті құлықларын тек үш жылдасаң ішілгілер бермей керек, сондайлар. Мен қарамадым, мен бере бердім. Сол айып сүйінуге көріп, бір кері мен музейден Мағашқа да аты Патимада Гамзатова, белгілі бізім шайыр Расул Гамзатовтың қатыны, сонда үйкен әдем еді, сол музейді ол ашқан. Сонда сатып алдылар, о заман мен есімді айтып болмайым, бек үйкен ақша еді, мен құзырым келді, мен де сондай студент құлықтарымды алған екен, ондай әдемлер көп деп. Әлі қарағанда өзімді сүйіндім, айттым, көшелі сен өзім әрушілен екесе, не десе біз мәне беріп болмаймызшы. Ястық заман біріншілі, екінші яңы бастайатырым. Сегодня мы расскажем о двух скульптурах из серии «Степь», члена Союза художников России и Международной ассоциации Союза дизайнеров, заслуженного деятеля из Коздагестана и заслуженного художника Карачаева-Черкесии Кашализа Арманбетова, добившегося больших успехов в области скульптуры малых форм. Пластический язык его скульптур предельно лаконичен. Несмотря на небольшие размеры, работы мастера производят впечатление монументальности благодаря большой монолитности и обобщенности форм. Плавные линии его скульптур, созданных еще в конце 80-х, пору студенчества, очень графичны и силуэтны. Кімге ярайтамын, мен қарамаймын. Етім өзім жүрегімді ашып. Бізде бай тарихлер, бізде бар санят яғынын, не яғынын, кигізділерінің өрнек яғынын. Соны алам, сәжінің айтқан сөздерімін, қоланым өзім құлықларымды. Енді мен Түркия ағырғын бәрянды білім, ол керек екен. Бәрді біле білері. Даже айтпай керекті, мұнан оғайдық мен, едік мен, біледілер, оғыр бізді де бар дейді, Франция барған айттыр көп, мұнан да бізді де бар дейді. Мейтім, оғыр бізді өрінек қалық бәреді көреді шешекейді, көреді күнді, көреді жұлдызларды, өрінек етіп шығарады өзінің ойықтарымды. Мұны барып келген үшін, мұнда бізге басқаларымыз өзімізге де берді, мен даға да алдым, негдесе мен мұнда келгенде естелігі деп жүрегімнің бергім келеді, негдесе бұл Мемет кәң олғым, біріншілі еңгіншілен ноғайлардың бұл байрағынан, үшіншілі сенде де бұл сонда бөріп болса, бегары олар еді,
басында дайымды осын, негелесе, оны көрген заманда бәрді сүйінеді, нұғай байрағы көшелі зарымбыт еткенде. Естелікті саңа. Сауға бұлыс көшелі бек қуанышылыман. Кейі бір өмен, не десе, мұнауын кейгенде, мен аузымды ашпайды, нұғай екенім белгілі.